Welcome to Middleton College. We provide a unique blend of 21st century learning and the best of British education. The school is founded on three pillars: scholarship, fellowship and resilience. Three areas that every Middletonian should excel. Our whole ethos is based on an education model to prepare our students to succeed in the global world. Hence our slogan, learning to thrive in the 21st century. We're a Microsoft Showcase school, and all of our students are equipped to take full advantage of the technology around us and to use it successfully to enhance their learning. Whilst academic development is always a priority, we want our students to fully participate in a wide variety of sporting, cultural and leisure activities. We encourage all students to make the most of their opportunities outside the classroom. An adventure education programme is embedded firmly into the curriculum for our students. Middleton College is a lively, busy and competitive place where students feel part of a community and show respect to one another, the staff and the surroundings. At Middleton College, every student is treated as an individual, as being unique. We have a wide diversity within our school, several nationalities, all learning about each other's cultures. The school has high academic standards with an excellent pastoral system, and our students are kind, considerate and respectful young people. Education is no longer about just being taught. Education is about using the opportunities to create your finest self. Hence at Middleton College, there is no doubting that we provide these approaches and support our students to thrive in the global workplace. The three pillars of Middleton, scholarship, fellowship and resilience, are underpinned by the integration of 21st century learning design throughout the curriculum. According to research by Microsoft Partners in Learning, ITL Research and SRI International, universities and employers require students to have not only the academic understanding of their disciplines, but the future-ready skills to enable them to be successful in higher education and the modern workforce. These skills include skill communication, collaboration, knowledge construction, self-regulation, including social and emotional intelligence, real-world problem-solving and innovation, and ICT for learning. We are a Microsoft Showcase school and are trailblazers in education transformation, celebrated for vision and innovation in teaching, learning and assessment, computational and critical thinking, creativity and collaboration, and a willingness to promote a growth mindset and can-do attitude among students and staff alike.สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ทางเจนมาไลฟ์อีกครั้งนะครับเป็นเวลา5:30 น.เนาะก็เป็นช่วงเย็นๆหลังจากน้องเลิกเรียนกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่เบสมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับในซีรีส์ช่วงนี้เนี่ยเราจะเป็นเซสชั่นของประเทศอังกฤษกันละนะครับทุกๆวันอังคารกับวันพฤหัสนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราได้รับการเชิญจากได้รับการเชิญคุณจอห์นเพอร์รี่นะครับซึ่งเป็น Regional Admission Manager ของ Southeast Asia จากโรงเรียน Middleton College นะครับซึ่งโรงเรียน Middleton College เนี่ยคนไทยจะค่อนข้างคุ้นนะครับเพราะว่าเป็นโรงเรียนหนึ่งในหลายๆโรงเรียนที่เด็กๆใฝ่ฝันที่จะไปเรียนเพราะว่ามี facility มีตึกรามบ้านช่องในส่วนของตึกโรงเรียนเนี่ยสวยงามมากๆนะครับเหมือนในหนัง Harry Potter เลยนะครับสำหรับวันนี้คุณจอห์นนะครับจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของข้อดีของการเรียนในประเทศอังกฤษนะครับในระบบอังกฤษจะมาอธิบายว่าเฮ้ยระบบการศึกษาของที่ประเทศอังกฤษเป็นยังไงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมาอธิบายในส่วนของโรงเรียน Middleton College นะครับว่าเฮ้ยโรงเรียนมีข้อดีข้อเสียข้อดีต่างๆยังไงนะครับว่าเฮ้ยเหมาะกับน้องไหมนะครับแล้วก็ทำไมคนไทยถึงอยากที่จะไปเรียนที่นี่นะครับ Good morning John how are you Hi there good afternoon Seth I'm very well and how are you I'm pretty good are you excited It's very excited it's a pleasure to be here this afternoon
and to obviously give a run through, an introduction to the British education system and also an introduction to Middleton College. Thank you so much for your time today. And why don't we start with the first slides of your presentation then? Thank you. Fabulous. Thank you, sir. ระหว่างที่รอนะครับเดี๋ยวเรารอคุณจอนเปิดสไลด์นิดนึงนะครับวันนี้คุณจอนเตรียมสไลด์มาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยววันนี้คุณพ่อคุณแม่น่าจะเห็นภาพของระบบการศึกษาที่อังกฤษแล้วก็ข้อดีของการเรียนที่อังกฤษนะครับ Okay, John, I think I've seen your slides right now, so please. Fabulous. Yes, thank you very much, sir. So, good afternoon, ladies and gentlemen. Just to introduce myself, my name is John. I work for a group of schools called IQ Schools Group. I'm the regional manager helping international students from across Southeast Asia wishing to learn more about opportunities to study in the UK and in particular in the school system. As I touched on earlier, the presentation that I'd like to give today focuses on two areas. So the benefits of studying at a British boarding school and also following that an introduction to Middleton College. So to begin, I have the pleasure of meeting many international students and helping with their interview processes. And one of the questions I always ask students is, why come and study in the UK? Why not somewhere else? And very frequently, the answers that I get are quite similar. I want to give you some of those just to give you a bit of feedback there. So first of all, common answers can be to experience a new educational system, to improve career opportunities, to study for a British degree eventually, to improve English language skills, and to experience new activities. But alongside that as well, to experience British life and culture, and to make and meet new friends from across the globe. So those are typical answers that students give when I pose that question. On this slide, there are some other points here. So in the UK, there are a wide choice of schools, colleges and universities. There are over 400 universities and colleges offering around about 50,000 undergraduate programs. And as the third point here suggests, a British education is recognised across the world by top employers, blue chip businesses, government organisations. And the independent school sector is very much part of preparing students for their next stage in their education and going on to university and getting those degrees. Just touching on the British or the UK education system on this slide here, just so that we're all familiar with the stages. We have three stages here that boarding schools or independent schools typically are focused on, and that is referred to as preparatory school, senior school, and sixth form. So independent schools typically educate students from 4 or 5 years of age, sometimes even younger, all the way through to 18 years of age in year 13. Following that, students then progress on to what's referred to as higher education or university, studying a variety of different degrees, and then moving on from there to study postgraduate, such as masters and PhD. At the bottom of the slide, we have two terms here that I just want to explain. So we have what's referred to as public schools. These are independent schools, like Middleton College. They are fee-paying schools, and they're also referred to as private schools. And then the other type of schools we have in the UK are referred to as state schools or government-funded schools. So touching John, I'm sorry. Yes. Before moving on, could you please go back to the other slide?
And Of course. I would like to take this chance to translate a little bit before moving on. Of course. If you don't mind. Okay, thank you. คุณจอห์นได้เริ่มนะครับถึงเหตุผลที่เป็นเหตุผลทั่วๆไปที่คุณจอห์นมักจะได้พบกับเด็กนักเรียนที่หลากหลายนะครับกับผู้ปกครองนะว่าการไปเรียนที่อังกฤษเนี่ยทำไมเขาถึงอยากไปนะครับหลักๆก็อาจจะเป็นคำตอบคลาสสิกเนาะว่าอยากจะไปพัฒนาภาษาอังกฤษอยากจะเรียนต่อมหาวิทยาลัยที่อังกฤษอยากจะพัฒนาตัวเองรวมถึงจริงๆแล้วมันก็จะมีตัวเลือกที่หลากหลายในส่วนของโรงเรียนแล้วก็มหาวิทยาลัยที่อังกฤษด้วยนะครับสำหรับในหน้าถัดมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของระบบการศึกษาที่อังกฤษที่คุณจรอธิบายคร่าวๆนะครับระบบการศึกษาที่อังกฤษที่คนไทยมักจะคุ้นหูก็คือในระบบของ GCSE นะครับก็คือในช่วงชั้นของ Year 10 กับ 11 นะครับหลังจากนั้นช่วงของชั้นของม.ปลายก็คือช่วงชั้นของ Year 12 13 เนี่ยเขาจะเรียนเป็นระบบ A Level ในส่วนของ Year 10 ถึง 11 เนี่ย GCSE เนี่ยเด็กๆจะเรียนกันประมาณ 7 ถึง 10 ตัวนะครับเพื่อที่ให้เด็กๆได้ค้นหาตัวเองคือเรียนกว้างๆไว้นะครับหลังจากนั้นระบบการศึกษาของอังกฤษมันจะเป็นพีระมิดนะครับยิ่งโตขึ้นไปก็จะเรียนวิชาน้อยพอขึ้น Year 12 13 เนี่ยน้องๆจะเรียนเหลือแค่ 3-4 ตัวเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้าง narrow down ก็คือค่อนข้างเจาะลึกไปเลยนะครับแล้วก็พอเขาเรียนมหาวิทยาลัยก็จะเรียนประมาณ 3 ปีโดยทั่วๆไปนะครับ So John may I ask for one thing normally for year 11 at the end of year 11 and at the end of year 13 that will be the GCSE entrance GCSE exam and A-level exams right and how about Exactly, year yes. kind of year 7 or year 9 will it be the common entrance as well is that correct So in those what we call the preparatory years 7, 8 and 9 students are typically following the key stage system so they're preparing for GCSE and A-level. Some schools, especially those that are selective schools, require students that are joining the school to do common entrance exams, but that is down to the school. So for example, our schools, we don't follow that. We're non-selective schools, so we have our own entry tests in order to join the schools at those year groups. Okay, gotcha. And may I take this chance to ask you which year group that you think that the international students should go to study in the UK? That's a very difficult question because there are many factors involved in that. But I would always suggest if students can come earlier rather than later, especially those that may need to develop a bit of time focusing on improving their English language. So year 9 is often a very good starting point because it gives students that year of preparation before the examination years begin at years 10 and 11. Obviously, some families, they want their sons and daughters to experience schools at a younger age than that as well. So, for example, coming in at year 6 or year 7 is also possible. But like I say, Seth, there are many factors involved in terms of the actual right starting point that we as a school can help families through our counselling to work out what is the best starting point for their son or daughter. Perfect. Thank you, John. ผมได้ถามเขา2คำถามนะครับด้วยปกติเนี่ยเมื่อจบ Year 11 นะครับเขาจะมีการสอบ GCSE แล้วก็เมื่อจบ Year 13 เนี่ยเขาจะมีการสอบ A-level นะครับแต่ว่าผมถามเขาแล้วเด็กเยียที่เล็กขึ้นเนี่ยเขาจะมีการสอบไหมจริงๆมันอาจจะมีการสอบในโรงเรียนนะครับที่เมื่อจบชั้นปีว่าก็ถ้าโดยเฉพาะในโรงเรียนที่เขาเรียกว่า selective school ก็คือโรงเรียนที่ค่อนข้างเน้นเรื่อง academic ก็จะมีการสอบ common entrance ใน year 7 กับ year 9 นะครับประมาณนี้แล้วผมก็ถามอีกคำถามหนึ่งนะครับว่าที่ผู้ปกครองมักจะถามผมว่าชั้นปีไหนที่ควรจะไปเรียนที่อังกฤษนะครับทางคุณจรบอกว่าจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับความพร้อมในหลายๆด้านนะครับถ้าพร้อมแล้วไปเลยยิ่งเร็วยิ่งดีนะครับเพราะว่าน้องจะมีเวลาในการปรับตัวภาษาอังกฤษก่อนนะครับซึ่งนั่นคือสิ่งสำคัญที่จะทำให้ประสบความสำเร็จแล้วก็คุ้นชินกับระบบการเรียนการสอนที่อังกฤษนะครับแต่โดยทั่วไปนะครับอย่างช้าสุดจริงๆก็ชั้นปีที่มักจะสอบเข้าก็จะมี year 7 year 9 year 10 แล้วก็ year 12 นะครับแต่ชั้นปีที่เหมาะสมที่สุดที่คุณจรแนะนำถ้าพร้อมก็คือ year 9 นะครับOkay, John, move on, please. Thank you. Just before I move on, the other thing I'd like to mention at this stage
is alternative qualifications. Here we've talked about what are often referred to as the traditional routes, so the GCSE followed by A-level route. But you'll see on this slide in the centre, it also talks of IB, International Baccalaureate, as an alternative to A-level, and also for some students as well, vocational qualifications such as BTEC, for those students that may not wish to focus on an academic program. So just touch on that before I move on. Thank you John คุณจอห์นได้พูดเพิ่มนะครับว่าจริงๆ qualification ของที่อังกฤษเนี่ยมันมีมากกว่า A-level นะมันไม่ได้มีแค่ A-level เท่านั้นสำหรับเด็กๆบางคนที่อยากเรียนด้าน vocational นะครับก็คือด้านที่เหมือนกับการปฏิบัติเพื่อไปการเรียนเพื่อไปเน้นการปฏิบัตินะไม่ว่าจะเป็น BTEC เขาเรียกว่า BTEC นะจะเป็น BTEC in business BTEC in อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะมีหลักสูตรตรงนี้ด้วยซึ่งวุฒิการศึกษาจะเทียบเท่ากันระหว่าง A-level กับ BTEC นะครับใกล้เคียงกันนะครับนอกจากนั้นในประเทศอังกฤษในปัจจุบันก็ยังมีในส่วนของหลักสูตร IB International Baccalaureate ด้วยสำหรับบางโรงเรียนนะครับพอจบ IG ปุ๊บเขาจะมีแยกรูทออกไปว่าจะให้เรียน A-level หรืออาจจะให้เรียนในส่วนของ IB นะครับ2ปีสุดท้ายนะครับอันนี้คุณจอห์นก็ฝากไว้ด้วยนะครับโอเคจอห์น thank you so much for this. Thank you, sir. Thank you. So let's just go back a little bit. So I touched at the very beginning of some of the personal reasons why students choose to come and study in the UK. There are some other ones here that I'd like to focus on. So we talked about earlier, or I introduced earlier, the opportunity to immerse yourself into the language. So having the use of English and really developing those English language skills is often a personal development opportunity. But many independent schools also help students with learning to actually themselves become more independent, which is very important when moving on to university. And as we touched on earlier, the opportunity to experience British and international cultures. Many independent schools have a whole number of international students. Our schools have around 25 different nationalities studying at them. And then there's that opportunity to develop lifelong skills, study skills, and to obtain careers advice. And skills at this stage that we try and instill could be things such as leadership, team building, problem solving, and resilience. And when I come on to Middleton College, I'll spend a bit more time focusing on how we develop those skills alongside, of course, the academic development. This next slide, nice colourful slide, I use when we look at boarding or when we start to talk more about boarding, because of course pastoral care, welfare, looking after students for any independent school is the most important thing. So happy students are often successful students, and that is what boarding schools try to instill is a very family-friendly boarding environment, a very supportive boarding environment for all students from across the globe. So excelling at an independent school, why an independent school? Well, independent schools have a record of offering academic excellence. They also can tailor academic pathways. So when a student comes to an independent school, a study plan will be devised for a student and offering that individual approach. Many independent schools offer pupils or students the opportunity to study in small class sizes, maybe something in the region of 15 students per class. And they're also a combination of traditional but also very international environments. And in particular for international students, there are great opportunities to improve English language through support such as English for an academic purpose, and also examinations and preparation for English exams such as IELTS. Thank you, John. May I summarize these two slides because it's really, Thank you. Really interesting actually from what you have just spoken.
คุณจรได้แนะนำอย่างหนึ่งนะครับข้อดีของการไปเรียนที่ประเทศอังกฤษเนี่ยก็คือการพัฒนาตัวเองนะฮะผู้ปกครองหลายๆท่านมักจะถามผมว่าลูกเรียนอยู่อินเตอร์โรงเรียนท็อปๆในประเทศไทยทำไมจะต้องไปเรียนที่อังกฤษอีกจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของการเรียนภาษาอังกฤษการเรียนทางด้านวิชาการนะครับแต่ว่ามันจะเป็นในส่วนของการพัฒนาทักษะต่างๆไม่ว่าจะเป็นทักษะในการเรียนรู้ทักษะในการอยู่ด้วยตัวเองนะครับอย่างน้องอยู่ที่ไทยเนี่ยน้องอาจจะมีคนขับรถน้องอาจจะมีติวเตอร์ซัพพอร์ตทุกอย่างแต่เมื่อไปที่อังกฤษเนี่ยน้องจะต้องเรียนรู้ในการอยู่ด้วยตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซักผ้าการทำ laundry ต่างๆหรือการต้องไปโรงเรียนต้องดูตารางเวลาอะไรต่างๆเหล่านี้รวมถึงอาหารการกินเนี่ยทุกอย่างน้องจะต้องรับผิดชอบตัวเองและทำให้เขาโตขึ้นแล้วอยู่ในกรอบระเบียบวินัยที่เขาทางโรงเรียนเขาวางเอาไว้นะครับนอกจากนั้นแล้วสิ่งที่หาไม่ได้ก็คือในที่โรงเรียนที่อังกฤษเนี่ยมันจะมีความเป็นมิกซ์กันไม่ว่าจะเป็นความเป็น British คือเป็นเรื่องของลักษณะของวัฒนธรรมของความเป็นอังกฤษนะครับและยังได้ในส่วนของเด็กอินเตอร์ที่ไปเรียนก็จะเจอวัฒนธรรมที่หลากหลายด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะหาได้ที่อังกฤษนะครับแล้วก็เรื่องของ lifelong skill ก็คือเรื่องของยกตัวอย่างเช่นทักษะเรื่องของ leadership skill ในเชิงของ international เนี่ยน้องๆก็ได้ฝึกฝนตรงนี้เพราะเขาจะมีเรื่องของ ranking เรื่องของการจะเป็น prefect การเป็นอะไรต่างๆแล้ว prefect ก็คือเป็นหัวหน้านักเรียนในหัวหน้าหอพักหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเป็นการฝึกให้นักเรียนของเราเนี่ยมีความเป็นผู้ใหญ่ที่โตขึ้นอย่างมีคุณภาพนะครับหลังจากนั้นเนี่ยคุณจรก็ได้พูดถึงว่าทำไมจะต้องเรียนที่โรงเรียนเอกชนนะครับโรงเรียนเอกชนเนี่ยมีข้อดีก็คือว่าคุณภาพการศึกษาจะดีเยี่ยมนะครับแล้วก็สามารถที่จะ individualize ได้ก็คือว่าอาจจะวางแผนออกแบบสำหรับนักเรียนแต่ละคนนะครับที่สำคัญคลาสเรียนค่อนข้างเล็กครับแล้วก็อย่างที่ตะกี้เกริ่นไปมีความเป็น combination ระหว่าง traditional กับ international นะครับนั้นน้องได้เรียนรู้ทั้ง2มุมมองเลยนะครับที่สำคัญก็คือน้องยังสามารถที่จะถ้าภาษาอังกฤษไม่ดีนะโรงเรียนเอกชนส่วนใหญ่จะมี ESL support ให้กับเด็กๆต่างชาติด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องคนไหนที่กลัวที่จะไปเรียนแล้วก็กลัวว่าภาษาอังกฤษเราไม่ดีพอก็ไม่ต้องกังวลนะครับโอเค John please move on thank you Thank you sir So to sum up my final slide on this first part of the presentation, the benefits of a British education. So the opportunity to come to a world-leading destination alongside other worldwide destinations that are there for consideration. An opportunity to study towards a degree and obtain a qualification that's going to be extremely well recognised by employers, other educational institutions across the globe, to experience individual support and those small classes that I talked about that can really help with those fundamental development of knowledge in readiness for university, and developing those skills that Seth, I believe, has just mentioned, that can really help with progressing your education, such as the leadership, the team building, the problem solving, being resilient. And then on to things such as the opportunity to come to a destination that offers some of the world's most famous landmarks. And of course, that opportunity to experience new culture and to meet fellow students from across the world. John, please move on. I touched a little bit about this slide before, so sorry about that. Great. Okay, so let's move on. Let's learn a little bit more about Middleton College. As I mentioned, IQ Schools Group, we have 2 boarding schools in the UK, Middleton College and Adcott School for Girls, and today we're going to focus on Middleton. So here you can see Middleton College. We've already had a good look at the video. And already on this slide, you can see here we have an icon to symbolise our Microsoft Showcase status, and we're also an EdTech 50 school. Some key information about Middleton College. We welcome pupils from as young as 9 through to 18 years of age. We specialise in a technological education devised for the 21st century. So, like I mentioned, we're a Microsoft Showcase school, but we also have an outdoor adventure education opportunity as well.
And we have over 25 different nationalities studying with us. So although we're a very traditional environment, we are also a very international environment. And we are also extremely proud of our academic achievements and our students' achievements. In terms of where we are in the northwest of the UK. Our closest city is Chester. Liverpool and Manchester are also reasonably close, approximately an hour and 30 minutes away. But the school is located in a town called Denbigh, that's on the edge of some of the UK's most famous national parks, in particular Snowdonia National Park, which is where our outdoor adventure education really comes to life. We touched on earlier in the video these 3 pillars at Middleton. They are resilience, scholarship and fellowship, very important parts of life for all pupils. And our aim is to help students to thrive in the 21st century. Looking at our academics at the school, we follow the traditional route to university. So typically students studying GCSE in years 10 and 11, and then students following on from GCSE to study A-level in years 12 and 13. As I mentioned before, we certainly welcome students from much younger year groups, and we help them through the key stage groups. We help them through their development and those pre-GCSE years. In addition to what we call long-term academic programs, we also offer pupils the chance to come and join us for a one-term immersion course to come and sample life at a British boarding school. We have summertime courses focusing on edutainment, a combination of education and entertainment and adventure programs, and also Oxford, Cambridge preparation courses. And then at the bottom of the slide here, you can see our impressive A-level and GCSE results for the academic year just gone. In the time that Middleton has evolved, we've helped students over the last 7 years to go to some very respectable universities here. For example, University of Warwick, Loughborough University, King's College London, to name just some of those universities that our achievers have gone on to. John, can we stop now? So I summarize for a few slides that you mentioned earlier. Thank you. Okay, thank you. สำหรับโรงเรียนในช่วงพาร์ทนี้นะครับคุณจอห์นได้พูดถึงเกี่ยวกับโรงเรียนMiddleton College นะครับซึ่ง Middleton College เนี่ยเป็นหนึ่งในโรงเรียนของ IQ Group นะครับอีกโรงเรียนที่มีชื่อเสียงที่เด็กไทยคุ้นชินก็จะเป็น Untitled School for Girls นะครับอันนั้นเป็นโรงเรียนหญิงล้วนนะครับแต่ถ้าใครสนใจที่เป็นโรงเรียนสหก็เป็นโรงเรียนนี้นะครับซึ่งโรงเรียนนี้เนี่ยเปิดรับเด็กตั้งแต่อายุ9ขวบจนถึง18ปีเลยนะครับแล้วก็เป็นโรงเรียนที่เน้นทางด้านเทคโนโลยีนะครับแล้วก็เรื่องของ outdoor education adventure ต่างๆเหล่านี้นะครับปัจจุบันเนี่ยมีเด็กมาจากทั้งหมด25ประเทศทั่วโลกนะครับรวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับแล้วก็ตัวโรงเรียนเนี่ยตั้งอยู่ในเมืองเดนบีซึ่งอยู่ในประเทศเวลส์ซึ่งเมืองเดนบีเนี่ยมันจะเป็นเมืองเล็กๆที่เป็นธรรมชาติหน่อยแต่ถ้าเป็นเมืองที่ค่อนข้างเมืองใหญ่ขึ้นมาก็จะเป็นเมืองเชสเตอร์แมนเชสเตอร์หรือลิเวอร์พูลนะครับห่างไปประมาณ1.5 ชั่วโมงนะครับสำหรับในเรื่องของการเรียนเนี่ยMiddleton เนี่ยมีเปิดการเรียนการสอนในส่วนของ A-level เนี่ยจำนวนทั้งหมดประมาณ22วิชาแล้วก็ GCSE ประมาณ26วิชานะครับนอกจากนั้นเขายังมีหลักสูตรพิเศษสำหรับนักเรียนต่างชาติด้วยที่เรียกว่าหลักสูตร Pre-A-level สำหรับน้องๆคนไหนที่อายุเกินที่จะเข้า GCSE ในปีแรกคือ Year 10น้องสามารถเข้า Year 11ได้โดยเรียนเป็นหลักสูตร Pre-A-level ได้นะครับแล้วก็สามารถเข้าได้ทุกเทอมนะครับโดยเฉพาะชั้นปีเล็กๆที่ต่ำกว่าชั้น Year 9ลงไปนะครับแต่ถ้าชั้น Year 10เนี่ยส่วนใหญ่จะต้องเข้าในช่วงของ September intake นะครับส่วนผลสำฤทธิ์ทางการศึกษาเนี่ยค่อนข้างใช้ได้นะครับถือว่าดีเลยนะครับในส่วนของ A-level result A star to A เนี่ย 70% เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ GCSE เนี่ยของปี 2021เนี่ย A star to A ถึง 55% เลยถือว่าเป็นผลการเรียนที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมพอสมควรเลยนะครับคุณจอห์น one thing that I'm just curious is that how many Thai students have you got roughly Currently studying at Middleton College, we have 12 Thai students across all year groups. 12? That's correct, yes. Wow. And how many total students in the school then?
We have 272 students in the school. 272. But we always have a few students coming in January as well. Our main intakes are September and January. So there'll be more students we anticipate joining us, in particular from European countries in January. Gotcha. And how many total, roughly, international students have you got? We've got 44 international boarders currently at Middleton College. Mm-hmm. All right. Yep. And the total of 70 boarders. So 70 boarders would be both British and international. So it's a small boarding community compared to some independent schools. It's that there's a lot of family focus in our boarding community. Some people say our boarding community is like a big family. Gotcha. Thank you. อีกนิดนึงนะครับที่ผมถามคุณจอห์นก็คือว่าจำนวนนักเรียนตอนนี้มีอยู่ประมาณ270คนนะครับทั้งโรงเรียนแล้วก็มีเด็กไทยจำนวนหนึ่งก็คือประมาณ12คนนะครับทั้งทุกๆชั้นปีกระจายกันออกไปโดยที่เขาสามารถมีนักเรียนประจำนะครับทั้งหมดมี capacity อยู่ประมาณ70คนซึ่งจะเป็น capacity สำหรับเด็กนักเรียนอังกฤษที่จะอยู่ด้วยในบางคนนะครับแล้วก็ university destinations ก็คือผลสำเร็จทางการเรียนนะครับนอกเหนือจากผล A-level แล้วก็ GCSE เนี่ยเด็กๆสามารถสอบเข้าอยู่ต่างๆได้เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็น Warwick Bristol Loughborough หรืออะไรพวกนี้นะครับซึ่งเป็นพวกกลุ่มอยู่ Russell Group ต่างๆนะครับ Okay John thank you Thank you Moving on to some of the next slides that we have here. These focus on some of our strengths at Middleton. We touched on earlier 21st century learning. And here you can see in this slide students using devices. Our students from our very youngest all the way through to our eldest are using devices as part of the learning experience. And this has had many benefits, especially during the challenges of COVID-19. But the next few slides just gives you an indication of how students can learn, how work is set, how pupils can communicate with their teachers, even how families can review how their son or daughter is doing at the school. Here in this slide, for example, you can see the personalized timetable that a student would have with us. The individual and group messaging that students can use, and also interactions with teachers. In particular, students can often refer back to the lesson that they've had in the day. So, for example, during homework or maybe later on when revising, students have that opportunity to go back and establish what they've been studying in class. To help them with preparation for revision and so on. And then moving on to the outdoor adventure education. I touched upon earlier that we're based on the edge of a national park. So we have fabulous countryside and a beautiful natural environment around us, whether it's mountains, lakes. So we do a whole host of outdoor adventure activities with our students, whether it be things like climbing, canoeing, camp building, sailing. And the reason we do this is to really try and instill those skills that students will take through their whole education and into life, such as team building, handling challenging situations, working together. Those are sorts of the skills that we really try and instill through our outdoor adventure education. Alongside the outdoor adventure education, we also offer opportunities such as the Duke of Edinburgh Award Scheme. We also have a cadet force at the school, again, to give students even more of an opportunity to experience different activities that you can do at Middleton. We also have elite sports academies at Middleton College, and these focus on tennis, on soccer, and also equestrian horse riding. So those students that have already a very great experience or already have plenty of experience in football or
tennis coaching or horse riding, then those students can come to us and continue with that. And also those that aspire to maybe have a career in tennis or a career in horse riding, we can support them with professional coaches, coaches that have quite significant qualifications in that field to provide them with that extra support. Thank you, John. May I translate just a few slides for this? ก็ขออนุญาตแปลเพิ่มเติมนะครับก็คือที่คุณจรพูดมาทั้ง3สไลด์3-4 สไลด์ที่ผ่านมาจะเป็นเรื่องของการย้ำนะครับในเรื่องของความมีชื่อเสียงของทาง Middleton นะครับซึ่งก็เป็น2ส่วนหลักๆก็คือในส่วนของ21st century learning ก็คือการนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะครับซึ่งการใช้ตรงนี้เนี่ยเด็กๆก็จะใช้การเรียนผ่านระบบคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็โปรแกรมต่างๆซึ่งเด็กๆสามารถที่จะทบทวนหรือว่าทำกันบ้านหรือว่าอ่านได้อยู่เรื่อยๆได้ตลอดเวลานะครับรวมถึงผู้ปกครองเองก็สามารถที่จะเช็คเรื่องของ attendance หรืออะไรต่างๆของเด็กเหล่านี้ได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆไปอยู่ที่นู่นผู้ปกครองก็ไม่ต้องกังวลนะครับในการที่จะติดตามผลการเรียนนะครับต่อมาในเรื่องของ outdoor education นะครับเนื่องจากตัวโรงเรียนเนี่ยตั้งอยู่ในเมืองที่ใกล้ๆกับ National Park นะครับแล้วก็เรื่องของ outdoor education เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่โรงเรียนชั้นนำหลายๆโรงเรียนเนี่ยให้ความสำคัญนะครับโดยที่เขาจะไปเกี่ยวเนื่องกับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ camping team building นะครับรวมถึง Duke of Edinburgh ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่เด็กๆมักจะต้องทำนะครับเพื่อที่จะเข้าเรียนต่อในโรงเรียนดังๆแล้วก็มหาวิทยาลัยชั้นนำด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงรอดอนะ Cadet Force นะคล้ายๆรอดอนะเด็กๆบ้านเราอาจจะไม่อยากเรียนพอได้ยินคำว่ารอดอแต่ว่าที่นู่นนะครับเขาก็จะมีเป็นกิจกรรมเหล่านี้ซึ่งพี่ว่าพี่เบสว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจนะกับการเรียนเรื่องของ outdoor education กับฝรั่งนะถ้าเราดูในหนังมันก็จะมีการไปแคมปิ้งกันอะไรเงี้ยซึ่งสำหรับฝรั่งเขามองว่าเป็นเรื่องที่สนุกมากๆนะครับโอเคแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดสำคัญของทางโรงเรียนก็คือเรื่องของสปอร์ตเรื่องของกีฬานะครับโดยที่เขามีในส่วนของเทนนิสฟุตบอลหรือซ็อกเกอร์นะครับแล้วก็ equestrian ก็คือการขี่ม้าก็เหมาะสำหรับเด็กๆที่สนใจที่จะกีฬาเหล่านี้นะครับโดยที่เขาจะมี professional trainer หรือว่ามีคุณครูที่เป็น professional เนี่ยมาทำการฝึกสอนด้วยนะครับ John one thing about the training sports academies do they have to pay extra cost in order to join the tennis academy or equestrian or soccer academy as well Yes, that is expected. So students would pay the regular fees. For example, a fee for studying GCSE or joining us for A-level, and then on top of that, there would be a schedule of fees to cover the equestrian or the tennis or football input that they have with us.Normally, the students, for example, if they are joining the tennis academy, they will have a chance to play more. It's just more than playing, right? It will be coached. They will be coached. Exactly. Maybe in the afternoon or during the weekends. Exactly. So, for example, if a student comes to us to join the tennis academy, alongside doing tennis with other students in their year group, then that student would do individual tennis lessons with a highly ranked tennis coach. At weekends, evenings, there would be opportunities for joining tennis competitions. So the academies are really designed for students that want to excel academically, but also have a very strong passion in, let's say, tennis, in football, or in equestrian. Thank you. ก็ผมถามคุณจรนะครับเกี่ยวกับเรื่อง Sports Academy ในส่วนของตรงนี้จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะแต่เรายังไม่ได้อธิบายเนาะว่าประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวใครสนใจค่อยมาถามกันนะครับแล้วก็ในยกตัวอย่างการเล่นเทนนิสเนี่ยมันจะมีทั้งการเล่นเทนนิสในเยียร์กรุ๊ปเดียวกันนะครับอันนั้นก็จะเป็น hobbies ทั่วไปแต่ถ้าสมมติว่าน้องเขาจอยในส่วนของ Tennis Academy เนี่ยน้องก็จะมี individual coach ก็คือมีโค้ชในการtraining โดยตรงนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะสามารถไปร่วมการแข่งขันในระดับโรงเรียนในระดับเขตอะไรต่างๆเหล่านี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับโอเค John move on please Thank you, Seth. So just to point out here that students, if they're interested in football, if they want to play tennis, if they want to get involved in
looking after a horse, for example, then those opportunities are there. But for those that want to take it up to the next step, then that's where the academies really come in. But obviously that's down to each individual student and what their aims are. Thank you, John. Yep. Thank you, Seth. Okay, moving on, looking at pastoral and boarding at Middleton College. I touched on earlier the numbers of students that we have and our small international boarding community at Middleton. We have two boarding houses. They're both on site. They're both on the campus, so there is no having to travel off site at all for boarding, going home at the end of the working day. They're very safe. They're very secure. We have a junior boarding house and a senior boarding house. So those pupils in years 12 and 13 studying A-level, those that are having more independent self-study, they have a very quiet environment to get on with that. In terms of rooms, typically rooms are single bedrooms. There are also some twin bedrooms as well. And we welcome international students to stay with us during the half-term holidays. So there are no additional charges for students to stay during the mid-term break. And of course, alongside offering a very caring, supportive boarding community, we have a whole variety of exciting activities, weekend excursions, to help with developing that cultural awareness and those new experiences. Is there anything you'd like to add here, Seth? Yes, please. I would like to translate for this because Thank you. It's important as well. ตรงนี้นะครับคุณจอห์นได้พูดถึงเกี่ยวกับหอพักของโรงเรียนนะที่อังกฤษต้องบอกว่าโรงเรียนเนี่ยมันเก่าบางทีเนี่ยเป็นพันปีนะหอพักมันก็จะมีฟอร์แมตของห้องที่แตกต่างกันนะครับแต่ในส่วนของ Middleton เนี่ยเป็นโรงเรียนที่มีเพิ่งทำการ renovate ใหม่เขาเรียกว่าใช้คำว่า refurbish นะครับดังนั้นหอพักเนี่ยจะค่อนข้างใหม่แล้วก็ค่อนข้างทันสมัยแล้วก็หอพักเนี่ยจะไม่ใช่สไตล์โบราณนะห้องพักเนี่ยมันจะมีเป็นแบบห้องเดี่ยวกับห้องคู่นะครับจะไม่ใช่สไตล์แบบ10คน20คนแล้วนอนอยู่ด้วยกันเป็นบังเบสอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับแล้วก็เขามีเรื่องของ culture เข้ามาในการดูแลเด็กนะครับสิ่งสำคัญคือมีความแตกต่างก็คือมีความ diverse จากนักเรียนจากหลายประเทศทั่วโลกนะครับมีความอบอุ่นแล้วก็มีการดูแลนักเรียนที่ค่อนข้างใกล้ชิดและที่สำคัญคือความปลอดภัยนะครับอีกจุดหนึ่งที่มากกว่าโรงเรียนboarding อื่นๆและเป็นจุดขายเลยก็คือเด็กๆสามารถที่จะอยู่ half term ในช่วงhalf term holidays ได้อยู่ที่โรงเรียนได้ไม่ต้องย้ายออกไปอยู่กับหอพักไม่ต้องย้ายออกไปอยู่กับ host family หรือ guardian ข้างนอกเพราะโดยปกติเนี่ยที่อังกฤษเนี่ยเขาจะมีวันปิดเทอมบ่อยไม่ว่าจะเป็น exam นะครับ end of half term end of term เนี่ยซึ่งเวลาต่างๆเหล่านี้โดยปกติเด็กๆมักจะต้องย้ายออกไปอยู่กับ host family นะครับในช่วงปิดหอแต่สำหรับโรงเรียนMiddleton เนี่ยexit ก็ไม่ต้องย้าย half term เนี่ย break เนี่ยก็อยู่กับโรงเรียนได้เพราะฉะนั้นช่วงที่น้องต้องออกจากหอก็คือช่วง end of term ซึ่งส่วนใหญ่เด็กไทยก็มักจะกลับเมืองไทยนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้เซฟค่าใช้จ่ายไปได้พอสมควรเลยนะครับและนอกจากนั้นก็ยังมีกิจกรรมต่างๆมากมายเพราะเด็กไทยมักจะถามเฮ้ยพี่เบสไปอยู่กับหอพักแล้วมันเหมือนอยู่ในคุกหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆไม่ใช่นะการอยู่หอของที่อังกฤษเนี่ยก็คือการได้ใช้ facility ต่างๆในโรงเรียนนะน้องไม่ต้องเดินทางไปจากบ้านไปโรงเรียนกลับบ้านไม่ต้องกังวลนะและที่สำคัญเขาจะมีการจัดกิจกรรมเขาก็จะมีบอร์ดเอาไว้ให้น้องไปลงชื่อนะว่าเฮ้ยเสาร์นี้ไปโบว์ลิ่งนะเสาร์นี้ไปดูหนังนะน้องก็สามารถลงชื่อแล้วก็ออกช่วงเสาร์อาทิตย์เขาก็จะพาน้องออกไปข้างนอกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะครับโอเค John please move on Thank you, Seth. Just touching upon some of the activities here, these frequently change. We have a council of students that meet regularly to come up with new activities that our students would like to get involved in across all of the year groups. But here you can see just some of the activities that we have available at weekends, evenings. We also, of course, take students to famous landmarks. We go to do theatre trips. We have a variety of different shopping and cultural trips. We take students to cities such as Oxford, Cambridge. So that
complements the activity and excursion program. Thank you John สำหรับตรงนี้นะครับเป็นลิสต์ของกิจกรรมทั้งหมดนะครับถ้าน้องๆหรือผู้ปกครองที่ฟังอยู่เนี่ยสังเกตนะครับทางโรงเรียนที่อังกฤษเนี่ยเขาจะค่อนข้างเน้นเรื่องของกิจกรรมนอกเหนือหลักสูตรเขาเรียกว่า co-curriculum activities นะครับซึ่งที่Middletonเนี่ยโชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขาอยู่ค่อนข้างมีสิ่งแวดล้อมค่อนข้างมีแคมปัสค่อนข้างใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกกิจกรรมกีฬาอะไรต่างๆก็จะมีค่อนข้างครบถ้วนนอกจากนั้นก็จะมีพวกคลับอื่นๆเช่นฟิล์มคลับนะครับดันซ์หรือก็การเรียนภาษาโยคะนะครับรวมถึงการเรียนภาษาเช่นภาษาเวลส์นะครับเป็นภาษาโบราณนะแล้วก็ภาษาจีนแมนดารินนะครับอันนี้จะเป็นกิจกรรมที่ทำให้น้องๆเนี่ยได้ค้นหาตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ได้พัฒนาทักษะในความเป็น leadership ทักษะการทำงานร่วมกันเป็นทีมหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งเขาให้ความสำคัญกันพอสมควรครับโอเค John thank you Thank you, Seth. So we aim at Middleton to offer students that opportunity to join us and to experience a whole new wide variety of opportunities in the activities and excursions program to really develop that new opportunity and also that cultural awareness. Moving on towards the end of the presentation now, we welcome applications from students both domestic and international. We have the same process and this slide just gives you a little bit of detail of how the application process goes from the very beginning in terms of receiving school reports and passport details through to entry tests, online interviews, support with raising an offer, all the way through to the end point, the support that we offer, and of course the support that Seth and GENT offers in terms of the enrolment process as well. But to sum up, at Middleton College, we want to provide students with an opportunity to prepare themselves well for the 21st century, but we also, alongside helping them to achieve the best grades possible to go on to their desired university, we want to encourage students to become rounded individuals. And by that I mean the experiences that they have through the learning through the outdoor programme, the Duke of Edinburgh Awards scheme, the wide variety of activities and excursions. It all helps to create a rounded student and to develop some of those skills that I've touched upon, such as leadership, fellowship, resilience, and the ability to handle challenging situations. So thank you very much for the opportunity to talk today about the British education system, in particular boarding schools and independent schools, and also the chance to introduce Middleton College. Thank you very much. Thank you John. For one quick question about in the how to apply slide. If we are talking about application process, the kids might not be wow. But if you're talking about the scholarship for Thai students, they might be really interesting. I understand that you right now Middleton College offering the scholarship for Thai students. May I ask how can they get the scholarships? Absolutely. So unlike some schools that have a cut-off time for scholarship applications, we welcome scholarship applications throughout the year. It could be an application now for September. It might be a scholarship application for a student that may wish to join us in January. So I think that's something important to mention at this stage. When you are interested and want to go on to that next stage, which is, like I said, for us to receive your school reports, then at that point we like to know if you wish to apply for a scholarship. We offer scholarships for students that are academic, but also students that are artistic, that are musical, and of course sporting as well. So students that wish to apply for a scholarship around those areas, we're delighted to welcome your application during the year. Thank you John.
สำหรับในส่วนสุดท้ายนะครับผมก็มีสอบถามคุณจอนว่าได้ข่าวมาว่าทาง Middleton เนี่ยเขาก็จะมี scholarship ในการเสนอให้กับนักเรียนไทยด้วยนะครับกี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวต้องไปดูความสามารถกันอย่างไรก็ตามเนี่ยการที่จะได้ทุนเนี่ยมันก็จะต้องผ่านกระบวนการต่างๆนะครับไม่ว่าจะทุนไม่ทุนเนี่ยจะต้องหลักๆก็คือจะต้องสอบวิชาเล่กับภาษาอังกฤษหลังจากนั้นเมื่อสอบข้อเขียนผ่านแล้วก็จะมีการสอบสัมภาษณ์นะครับกระบวนการคล้ายๆกันไม่ว่าจะเด็กทุนหรือไม่เด็กทุนแต่ถ้าเด็กทุนเนี่ยเกิดถ้าได้เกรดค่อนข้างดีนะครับ academic เกิดถ้ามีผลงานทางศิลปะมีพวก portfolio ต่างๆรวมถึง music ก็คือเป็นนักดนตรีแล้วก็ด้านกีฬาถ้ามีความโดดเด่นในด้านต่างๆเหล่านี้มีโอกาสอย่างสูงเลยสำหรับน้องๆที่จะได้ทุนการศึกษาจากโรงเรียน Middleton ไปนะครับ John in case that they are getting the scholarship will they get until they graduate right Correct, yes. So if we award a scholarship to a year 10 student, for example, then that scholarship or that reduction in the fee will continue for their time with us at the school. There are some circumstances, for example, for that not to happen, but those are there are few and far examples of that, and those are typically for students that, let's say, maybe have a disciplinary matter. But typically, Seth, yes, when we award a scholarship, it's for the duration of their time with us. Interesting. Thank you, John. สำหรับสุดท้ายผมถามเขานะครับว่าทุนการศึกษาเนี่ยจะได้จนจบเลยหรือเปล่านะครับเพราะว่าผู้ปกครองมักจะถามพี่เบสมาเรื่อยๆนะครับก็ทางโรงเรียนให้จนจบปีการศึกษาจนจบไฮสคูลไปเลยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามมันจะต้องมีเขาเรียกว่ามาตรฐานของเด็กนะเช่นถ้าเกิดเด็กเกิดสอบได้ตกได้ด็อกได้ซีอะไรเงี้ยก็คงอาจจะไม่เหมาะสมกับการที่จะได้ scholarship ของทางโรงเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรฐานทางการเรียนแล้วก็มาตรฐานในส่วนที่น้องได้ทำโปรไฟล์มาเนี่ยจะต้องมีมาตรฐานที่ดีจนจบเหมือนกันนะครับและก็ทางโรงเรียนก็จะให้จนจบการศึกษาเลยครับสำหรับทุน Okay, John, I think it's pretty informative today and Thank you, sir. I think it's going to be really interesting for the students if they would like to apply to the nice school in the UK. Thank you, Seth. And we are always here available, myself, my colleague Kandal, and all of the other team members within the school's international admissions team to help with, those important next steps, all of those questions that follow. And then, of course, following that, the application processes. So, I'm very pleased to have had the chance today, Seth, to give those initial bits of information to hopefully start as we say, the ball rolling with the interest from some of your families. Thank you, John. Thank you so much, and thank you for your time today. I really appreciate for your kind support. Great. Hope you have a nice day. Sawadika. Nice to meet you all. Take care. Bye. สำหรับน้องๆคนอื่นๆนะครับที่ยังอยู่นะครับก็อันนี้สรุปของโรงเรียน Middleton นิดนึงเนาะว่าทาง Middleton เนี่ยก็จะมีสตาฟที่พี่ดาวนะเป็นสตาฟคนไทยด้วยนะครับที่ประจำอยู่ที่ประเทศไทยนะถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมจริงๆถามทางเจนก็ได้เพราะว่าเรามีนักเรียนอยู่ที่ Middleton แล้วก็อัดโค้ดเราก็มีอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าใครอยากเพิ่มความมั่นใจอยากคุยกับพี่ดาวก็สามารถทำได้เช่นกันทางเจนก็สามารถนัดให้ได้นะครับสำหรับในโอกาสถัดไปนะครับในวันพฤหัสนี้อีก2วันนะครับเราจะไปคุยกับโรงเรียนเก่าแก่600กว่าปีนะครับชื่อโรงเรียน Oswestry School นะครับเวลา 5:30 น.เวลานี้เช่นกันนะครับหัวข้อนะครับเป็นหัวข้อที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือ Oswestry เนี่ยเป็นโรงเรียน non-selective school แต่สามารถมีเด็กเข้ามหาวิทยาลัยระดับท็อปๆไม่ว่าจะเป็น Oxford Cambridge หรือ UCL อย่างน้องพี่เบสที่จบจาก Oswestry ก็สามารถที่จะเข้า UCL ได้นะครับก็ไปดูกันว่าจำเป็นหรือไม่ที่เด็กจะเข้ามหาวิทยาลัยท็อปจะต้องเข้าโรงเรียน selective เท่านั้นนะครับข้อดีของโรงเรียน non-selective เป็นยังไงนะครับแล้วก็เด็กๆควรจะเตรียมตัวอย่างไรในการไปเรียนที่ประเทศอังกฤษนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็มีทุนการศึกษาอีกเช่นเดียวกันสำหรับโรงเรียน Oswestry School แห่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการเข้าร่วมชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ